Woi semuanya, jangan lupa ya pada di subrek. Diem-diem bae. Ya ampun, ojol lama banget sih ya. Udah nungguin 2 jam ini gua nungguin dari tadi. Ya ampun, ojol, ojol. Ini Bapak Caplang bin Cebrik ya? Lah, bener bang. Lah abang kenal nama saya bang? Lah ini ada di sini. Lu gimana sih? Kan lu yang mesen sendiri ojek. Iya. Udah yuk. Ya. Nih, helmnya nih. Aduh, tak dulu. Nah, sebelum naik di sterilin dulu nih. Biar nggak, biar steril ya. Bang, gue ini kayak burung dimandiin. Lah, biar bersih. Buset, burungnya nggak gini amat kalau mandi. Yang penting mau nggak lu biar ini nggak kena virus nih. Nah, si bang. Jauh banget, bang. Jauh banget. Jaraknya 1 meter. Nih. Tuh, 6 meter lagi. Tuh, jauh Gua duduk di mana ini? Munduran. Ini gua duduk di mana? Kejar munduran, munduran lagi, munduran. Tuh. Munduran. Jatuh ini gua. Gua jadi nyungsep ini, Dri. Ya mau kah udah munduran, jaga jarak, antisipasi. Tuh, ini tuh pas kan. Gua duduk di mana tak kalau jatuh? Oh iya, gua udah akal nih. Nih, gua udah akal nih bang nih, pokoknya mah enak dah lo. Ya elah bang, bang jaga jarak, jaga jarak, tapi nggak kayak gini kali. Ikuti kata pemerintah ya, jaga jarak ya nggak. Woi semuanya, jangan lupa ya pada di subrek. Diem-diem bae.